Hei atu caan ah biakinn ruahmi Pathian biaknak kong caan tawite minute 5 10 hmantlang ding kan si ca hmanṭi ding kan si ca rak ngaitu nan dihlak cungah kaa lawm. Pathian nih in thluachuah hna seh. Nihin i chim ka duhmi cu Kawlram ah ralkap cozah nih zeitluk in dah biaknak lei a bikin Khrihfabu harnak an kan pek timi ka chim duhmi si. Mirang holh cun religious persecution ti khawh a si nain persecution ti tikah hrem le thah le thongtlak te hna aa tel i mah cucu Kawlram ahcun an kan hrem, an kan thah, thong an kan thlak Khrihfa pawl cu ti awk a si tuk lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw a hmaan lomi, a ṭia lomi tam tuk Khrihfabu cungah an tuah tiah ka ruah caah Khrihfabu mizapi hmuh lem lomi in an kan hrem tiin ka ruat. Mah cucu min 10 15 hrawng chim kaa tim. Pakhatnak ah biakinn saknak kong a si. Kawlram ah saupi Pathian rian ka ṭuan ve. Falam zongah, Halkha zongah ka ṭuan. Cun Tidim lei khual ka tlawng, Matupi zong ka tlawng. Mandalay, Rangoon zong ka phan pah lengmang. Kawlram pumpuluk ah thongkhat 1962 ah ralkap nih aana an ting i nawl an lak i mah cucun ka theih vialte ahcun Khrihfami nih biakinn sak kan duh, biakinn saknak permission nawl kan pe u tiah kan hal lengmang hna i khuazei hmanh in kan pe bal lo. Rangoon zongah, Mandalay zongah, Laitlang zongah khuazei hmanh an pe hna ka thei lo. Ka theih vial ahcun an kan pe lo. Mah cu an kan pek lo cu harnak an kan pek tiah ka ruah. An kan thleidan tiah ka ruah. Anmah Buddha bata pawl nih cun Buddhist pagoda cu an duhnak paoh an sak ko. Zeitik caan paoh an sak ko. Cozah paisa zong an hman ko. Kannih Khrihfabu cu cozah paisa cu hman chim hlah. Kan sak ko lai kanmah tein ti hmat nawl an kan pe lo. Mah cu tluk cun kum 50 60 kan har ti ka ruah. Mah ka harnak an kan pek, an kan hrem ti ka timi cu si. Cun pahnihnak ah Laitlang ah saupi rian ka ṭuan i kum khat ah civui voikhat tal kan tuah lai kan ti tikah anmah ralkap cozah sinah a nawl hal a hau. Cu ni cu thla ahcun civui kan tuah lai, tuah khawhnak nawl kan pe u ti si. A ngaingai ti ahcun biaknak lei cu a zumtu vialte nih kan duhnak hmun ah kan duhnak paoh ah zeiti paoh in ningcang tein kan tuah paoh a si ahcun Pathian kan biak paoh ahcun nawl hal awk a si lo nain nawl an hal lai ti peng si. Voikhat voihnih cu kan in pe ko hna lo ti hna an kan ti. Mah kha zong kha a hmaan lomi, a ṭia lomi a si tiah an kan kan par an tuah tiah ka ruah. Cun a dang um rih hoimi cu ralkap, Laimi cu ralkap tampi kan rak ṭuan. Karnal zong tampi 1947-48 in karnal an tampi battalion uk mi hna tampi an um. Sihmanhsehlaw Ne Win chan in Laimi Khrihfa a simi ralkap bawi kha duhsah tein pension an pek lengmang hna. Cun major cung cu promotion an pe ti hna lo. An ka chimhnak ahcun captain tiang lawng an kan pek, cu cung cun kan pe lo ti si. Le pek lo lawnglawng hmanh si lo. Buddha bata na can ahcun promotion kan in pek lai ti te hna tiang in an ti. Mah cucu Khrihfami an kan nautat, an kan hmuhsuam zei an kan rel lo tinak ka chiah. Cun a dang pakhat Zeidah um rih hoi ti ahcun kum 2015 ma si an upadi an tuah i mah cu upadi ahcun zeitindah um ti ahcun biaknak pakhat in biaknak dang in nan i thlen tikah thlen ka duh ti men i biaknak dang thlen kha ngah lo an ti. Biaknak thlen ka thleng ka duh na ti si ahcun siauhlua na ṭin lai ti si. Siauhlua ca na ṭial lai. Myone kip ah biaknak lei nawl pekmi, ṭuanvo pekmi bawi an um i committee an um i mah hna sinah cun nan ṭial lai i anmah nih an cek lai i a biaknak thlen a duh hi a hmaan ko, a dik ko tiah an hmuh si ahcun a ṭha. Naa thleng khawh tiin na min na thut lai i na hmahpungṭin ah khan Khrihfa si ahcun Buddha na thlen lai i hmahpungṭin ah khan Khrihfa si ahcun Buddha si ahcun Khrihfa na thlen lai i kha bantuk nan tuah dih hnu lawngah biaknak thlen khawh a si tiah an ti. Mah kha nih khan na chim duhmi zei a si tiah cun keimah ka ruahnak ah cun ka zumh ning ahcun Buddha Batan Khrihfa lei ah zeitik hmanh ah aa nan lung nan thlen duh biaknak nan thlen duh a hmaan ko Khrihfa va cang ko an ti bal lai lo tiah ka ruah. Zeicahtiah kum 60, kum 50, kum 60 ralkap pawl can zia kan theih cang hna i a hmaanmi zong khi a hmaan lo an ti lai i a hmaan lo zong mi khi a hmaan an ti lai i biaknak thlen duh taktakmi hna zong khi Khrihfa cang ding an si ahcun a hmaan lo an ti lai i cuticun an kham ko hna lai. Cucaah biaknak lei ah nawl a ngeimi cu cozah ah na chiah. Biaknak lei kong ah cozah nawl ngeih bik a si ding si lo nain nawl ngei bik an i chia. Mah khakha an nawl zulh loin i thleng usala zeitin kan tuah lai tiah cun thong an kan thlak men lai. Le cucaah biaknak thlen kong ah upadi an tuah hoi i mah cucu Kawlram ah zulh a haumi a si. Mi tampi nih kan theih lai lo sihmanhsehlaw upadi an tuah cangmi a si. Kum nga rukpi si cang, kum sarih riatpi si cang. Cucaah nihin ni ah hin nan sinah bia rak ngaitu vialte nan sinah ka chim duhmi cu Laimi Khrihfa kan tam bik Christian state ti ding a si. Mah cu ahcun kan um tikah mi tampi nih vawleicung mi nih theihpi loin cozah nih ralkap cozah nih an kan hremmi le an kan nautatnak an kan hmuhsuamnak a tampi a um tiah ka ruah. Thongkhat zakua 77 ah Falam ah pastor ka ṭuan. Cu leng ah cun Bible sianginn ah khin principal zong ka ṭuan. Mah cu lio ah cun Laitlang i Pine ka ṭha timi biaknak lei lawng si loin zeizong vialte ṭuanvo a ngeitu Colonel Lu Maw ti a ra. Renkun a ra. Falam ah pastor vialte a kan auh i ve Tawngzalat Hotel timi a kan auh. Pastor Pathian rianṭuan lawngte ka 35 hrawng kan si Falam kan kal. Taya a kan haw ti bia kan chimh i bia kan chimhmi cu pei nan harnak kum ah cu ka chim u kan bawmh hna lai ti cu kha zeihmanh si loin cozah nih rawl kan tuahmi nan zulh lo ahcun kan tlaih hna lai thong kan thlak hna lai ti khi si. Cun zei khi dah ti bik si ti cun zeicahdah Laimi nih Mirang hi nan upat hna. Mir an vun a ran cam nan upat hna. Laitlang kum saupi vei data party ka tuan lai state council ah chairman ka tuan lai i Ne Win a vorhlei kut bak ka si. Cucaah cun ka duh paoh in ka tuah khawhmi si. Laitlang saupi ka um lai i missionary pawl nan dawt hna bantuk khin nan ka dawt ve te ko lai ti tiang a ti. A kan ti ning ka zoh tikah a kan nautat ning, a kan hmuhchuam ning, a kan zohchuk ning khi celh awk si lo. Le mah kha khan zeitiang dah kan ti ti ahcun nawlbia pahra nan nei maw a kan ti kan nei kan ti. Chim tu o a kan ti. Ahohmanh nih kan chim lo. Le nan Bible ca chungah nupa sualnak tuah hlah u ti um lo mei? A um kan ti. Nawlbia pahra ah nupa sualnak tuah hlah u ti zong um lo mei ti um. Na nupi he ten nan i ṭi lo maw ti te hna tiang a kan ti. Le cu tluk cun pastor pawl kha anmah phungki lei ruah si ahcun Khrihfa lei phungki kha a kan nautat ti kha hmaan. A kan hrem ka ti ahcun kei cu palh lo ah ka ruat, a kan hrem tiin ka ruat. Psychological persecution ah ka ruat kha bantuk kha. Le cucaah cun Kawlram i ralkap hna khi nihin ni tiang ah hin vei ah an caah Pathian nih an lungthleng hna seh ti cu ka cam ṭheo. Sihmanhsehlaw pumpak cio in kha bantuk a kan zohchuk, a kan nautat, a kan hmuhsuami pawl kha an hmai ah khin biaṭha ka chimh ding khi a har ngaite. Mah cu kan ral lu maw hna cu a dongh lei ah zei khi ti dah ti ahcun a na chimmi a hmaan lomi tam tuk um. Caan ka pe law na hmaan lo zia ka chim ve ko ko hnga ka ti. Thaizing ra law ra chim a ka ti. Ei tiah thaizing ka ka ti ma ka chim. Nazi pakhat le cheu cuk bak ka chim ve. Na hmaan lo ning himi hi hmaan lo ning si ka ti. Le mah kha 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 bantuk kha kan timi nih khan zei hlei a ṭhin lai lo. Amah pakhat hmanh cu a lung kan thleng kho lai lo. An cozah pi in Khrihfa lei kha zohchuk le nautat a si caah hmailei zongah Laitlang Khrihfabu tampi cu kan har rih ko lai. Vei zeizat dah kan biakinn an khangh? Vei hna ahcun Thlantlang hna cun nan theih bantuk in 1300 an khangh cang. Laitlang ah biakinn inn 33 an khangh cang. Cun Laimi lawnglawng 200 leng an kan thah cang civilian lawnglawng. Cun vei ka chim cang rua Mindat nu i lungfahnak a chimmi hna cu ka lungfahnak mi mi paoh va chim hna u vawleicung mi paoh va chim hna u ralkap nih an kan tuahsernak khi a hmaan lo tuk an kan nehsawh tuk zeiti dah tiah Kan bel le kan pakan chungah an zun le ek an thawh. Kan facang, kan facang ik chungah diesel an toih. Kan caw le kan vok an kah that hna. An ei fawn ṭung lo. Mah cu ziaza cu saram ziaza bantuk si vawlei cungah va chim hna u ti tiang a ti. Mah kha kha Mindat nu lawng a si lai lo. Laimi Khrihfa kan sinak paoh cu kha bantuk kha an kan tuah peng rih ko lai hmailei zongah. Te cucaah cun atu caan ah hin Kawlram zongah hmun tampi ah mah hi cozah cu kan duh lo tiah nan doh tikah kan in ṭanpi hna, thlacamnak kan in bawmh hna, a kan serhsattu, kan biaknak lei zong a kan nautattu, a kan hremtu hmailei zongah Pathian nih caanṭha a pek hna lonak ding khalah kan Khrihfabu zong caanṭha kan hmuh khawh nakhnga anmah ralkap cozah zong hi an dongh nakhnga zong kannih nih thla kan cam ve a ṭha ko tiah ka ruat. Pathian nih an lungthleng ko seh, kan ram ṭha ko seh, biaknak lei zong ah luat tein kan biak khawh nakhnga kha kan saduhthah bik a si. Hohmanh kan hua hna lo, sihmanhsehlaw a ṭia lomi cu kan el hna hau tiah ka ruah. A ngaitu vialte Pathian nih in thluachuah ko hna seh. Ka lawm.